Baba kaBoy, Eh? umntana uwelwe ifriji lana. Hayibo. Amabhiya wama-right lapho. Into ucabanga yamabhiya wena, umntana uwelwe ifriji lana. Phefumla, boy. Dikekile apha, khuluma notatakho ukuthi ufuni uwelwe ifriji. Mtshele, tata. Khuluma nawe silima, khuluma. Angimuzwa lo mntana mani, wawunika yini, wawunika umntana ifoni, umbizo ngiki ngiki, angizwa lutho. Uwelwe ifriji le. Ngiyeza manje, as long as amakhaselo ama-right lapha efrijini, I'm on my way. Guys, please subscribe to the YouTube channel for this kid ukuthi azothola utata o-right, ngoba lo tata akhe ufuna ibhiye ukuthi right.